Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. Eso, Gabrielo, eso. Muy bien, Gabrielo. Vamos, el Pablo también, el Pablo. Ay, gorro, corte. Vamos, Pablito, vamos. Ese Pablito, cómo corre. Muy bien, mi hijo. Muy bien, mijito, cómo corre. Vamos, Pablito. Eso, hijito, muy bien. Sigue corriendo, sigue, sí. Acompaña a la mamá. Eso, Gabriel, muy bien. Muy bien, mis hijos. Sigan corriendo, sigan. Hola mis hermanitos, deseo que hoy tengan un día maravilloso, lleno de muchas bendiciones. Hoy vinimos al parque con los niños, ya terminamos de hacer los ejercicios y por aquí yo estaba haciendo un poco de estiramiento mientras ellos están aquí jugando con sus carritos. Los gemelitos, amigos, después de hacer los ejercicios me querían llevar al vivero. Y bueno, vinimos al vivero, al que está al costado de nuestra cancha donde nos ponemos a correr. Y aquí estábamos observando todas las plantas que tienen por aquí, ¿no? Las suculentas, los geranios, hay variedad. Yo no sé mucho de jardinería, o sea, yo no sé de nombres de plantas, todavía no sé, aunque me encantan, pero todavía me falta aprender muchos nombres de todas las plantitas que hay aquí adentro. Y los gemelitos estaban felices. A los gemelitos les encanta venir a este vivero. Ellos a las plantas les llaman bebés. Dicen que son sus bebés y yo les digo, no, así como son sus bebés, ustedes tienen que cuidar bastante las plantas, no tienen que romperlas, tienen que echarle su agüita, no sacar sus hojas ni sus flores. Y bueno, ya los gemelitos aprendieron a cuidar y a respetar las plantitas. Por aquí, como ven, hay una vista de todo el vivero. Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Aquí ando preparando el almuerzo. Hoy voy a hacer carne de cordero frito con papas. Miren, también ya preparé mi ensalada de tomate y de lechuga. Y bueno, aquí estoy haciendo la preparación del aderezo, con lo que voy a aderezar la carne. La carne y la papa ya están cocidos, amigos. Miren, aquí tengo ya el arroz blanco, con lo que voy a acompañar el segundo. Y por aquí está nuestra sopita donde hice hervir aquí la carne y la papa. Es una sopita de corderito con fideo. Y bueno, eso voy a preparar en breve. Aquí estoy haciendo ya el aderezo de comino, de sal, de limón, de mostaza, ajo, orégano seco y sal. Con esto vamos a aderezar la carne y ahorita, chicos, nos vamos a poner a freír. Y bueno, miren chicos, aquí ya tengo listo el almuerzo, ya está lista la sopita y este es el plato de fondo. Hice hoy cordero frito con papitas, ensalada y arroz. Ahora esto vamos a almorzar y ya después me voy a poner a lavar unas cobijas que les dije que están bien pesadas. Ahorita les voy a mostrar, primero vamos a terminar de almorzar. Hola mis hermanitos, nuevamente aquí reportándome con ustedes. Hace rato no les pude saludar porque estaba cocinando, como vieron, ¿no? Ya terminé de preparar los alimentos, también ya les he dado el almuerzo a los gemelitos. Lo que vamos a hacer ahora, y quiero que me acompañen, ya que hoy me he levantado con bastante energía. Ya hice las cosas en la casa, también los llevé al parque a los niños, entonces ya ellos están próximamente a dormirse. Seguramente ahorita que termine de lavar las cobijas, les quiero dar un baño para que ya se queden dormiditos siquiera una hora, por lo menos una hora, y yo estar libre en ese tiempo, ¿no? Hoy quiero que me acompañen, como les dije, a lavar unas cobijas que están bien pesadas. Todavía, hermanitos, no he usado mi lavadora. Ustedes saben que hace poco les compartí, les mostré mi lavadora que nos hemos ganado completamente gratis. Todavía no la he estrenado, porque no estuve dejando que se me acumule ropa. O sea, ropa que ensuciamos al día, yo lo suelo lavar. Entonces así no se me acumula mucho el trabajo y por eso todavía no estoy usando la lavadora. Aparte que mi esposo me dijo que gasta mucha agua y debemos cuidar el agua porque también como que está llegando un poco más. Ahora desde que estamos aquí en esta casa está llevando un poco más
alto lo que es el dinero, o sea, está llegando como que estamos consumiendo más agua. Entonces mi esposo me dijo que todavía no, que tenga cuidado con la lavadora, y bueno, por eso no la he usado todavía, mis hermanitos, pero ya quiero usarla. Quiero comprarme un tacho grande para almacenar el agua, porque no tengo un tacho donde botar el agua con lo que vamos a lavarla, ¿no? Entonces yo tampoco quiero desperdiciar el agua de la lavadora y botarla al baño o desperdiciarla, pues no, yo quiero usarla en los servicios higiénicos y también para lavar los pisos. Entonces quiero comprarme un tacho grande. No sé cuándo voy a ir, porque ustedes saben que para ir yo al mercado es un poco difícil. Tengo que ir a buscar a uno de mis sobrinos para que me acompañe. Y bueno, no se me hace nada fácil, como les dije, ¿no? Pero todavía no es tan indispensable que la use, porque como les dije, no estoy dejando que se me acumule ropa. Pero esa lavadora es para solamente 11 kilos. Entonces las cobijas que vamos a lavar ahora no es de 11 kilos, son de más kilos. Yo le pongo como unos 20 o 30 kilos cuando están mojadas, porque almacenan bastante agua. Entonces no quiero malograr la lavadora en la primera lavada. Estas son las cobijas que vamos a lavarla, y las vamos a lavar aquí en el patio, porque como les dije son bastante pesadas. Entonces vamos a lavar esta y esta. Vamos a hacerlo con los pies, amigos, porque tampoco me quiero cansar. Aquí ya traje mis 2 bateas para lavarlas. Y bueno, vamos a empezar de una vez con esta rutina de lavado de cobijas a pie. No es a mano, va a ser a pie, chicos. Y bueno, vamos a empezar de una vez juntando el agua y poniendo el detergente para empezar. Bueno, miren, aquí ya tengo mi batea con el agua. Estamos diluyendo el detergente para empezar a lavar, chicos. Quiero hacer rápido esta rutina de lavado, porque más luego estoy pensando ir al mercado, al Avelino, a hacer unas compras de verduras, de frutas, de carne, que nos está haciendo ya falta. Miren acá. Miren, chicos, quién ha venido a acompañarme. Pero no les voy a dejar, amigos, no les voy a dejar aquí jugar, porque está haciendo mucho frío. Está haciendo mucho frío, está nublado. Bueno, mis chicas, vamos a empezar con nuestra rutina de lavado. Como ven, solamente estoy utilizando media tina de agua nada más, porque no quiero que el edredón absorba toda el agua. Si agregaría más agua se me pondría más pesado, y para mí sería difícil de moverlo de una batea a otra, ¿no? Entonces solamente estoy usando agua medido. Y aparte, mis hermanitos, en breve tenemos que ir al mercado, por eso tampoco quiero demorarme mucho en esta rutina de lavado, ¿no? Anteriormente yo dejaba estos cobertores o edredones en remojo unos 40 a 30 minutos, pero esta vez lo estamos haciendo rápido, por eso no ven que estoy dejando remojar. El único producto que estoy utilizando es el jabón Bolívar o detergente Bolívar, como ustedes lo conozcan. La verdad que a mí me funciona súper bien, no estoy utilizando ningún suavizante ni ningún tipo de enjuague, solamente estoy usando un producto y a mí me funciona súper bien así, ¿no? Entonces ahora sí estamos empezando con esta técnica. La verdad que es súper buena para lavar este tipo de mantas, de cobertores que son bien pesados, ya que con la mano es un poco difícil de estar rascando, estar tallando, como se diría, ¿no? Con los pies está súper bien la técnica. Y aparte, estos edredones no estaban tan sucios, más que todo los cambié del cuarto, porque como el clima está cambiando aquí en mi ciudad, entonces como que está haciendo un poco de calor también por las noches. Imagínense tener esto encima del cuerpo, es bastante sofocante, así que por eso opté por cambiar y poner otros cobertores en las camas, y ya estos los estoy lavando para guardarlos. No están tan sucios como les dije, por eso estamos avanzando bastante rápido. Los gemelitos estaban por aquí que me querían apoyar, me querían acompañar, pero también estaban que se subían a la sala para mirar sus dibujitos, entonces allí yo aprovechaba más el tiempo. Como ven, ya avancé con el primer cobertor, ya salió bastante la suciedad. Bueno, ahora vamos a empezar con el lavado de nuestro segundo cobertor, pero le vamos a agregar más agua, porque el primer cobertor que lavamos casi se ha llevado todo el agua en su totalidad, por eso le estoy aquí agregando unas cuantas tinas más de agua, que no es mucho, como ven, no estoy desperdiciando agua, se está aprovechándose muy bien todo. Y bueno, esta técnica a mí me está funcionando súper bien, porque yo tengo mayor fuerza en los pies, ya que los estoy ejercitando cuando salgo a correr, pero en los brazos no tengo mucha fuerza, porque
que no hago ejercicios para los brazos. O sea, yo no hago pesas ni tampoco hago ningún tipo de planchas. Solamente voy a los parques a correr y hacer un par de sentadillas nada más. Y bueno, por eso sí me hace falta hacer unos cuantos ejercicios para los brazos, ¿no? Pero bueno, aquí ya estamos terminando de lavar los 2 cobertores. Ahora sí vamos a botar también el agua, porque esta agua, mis hermanitos, yo no la reciclo, ya que es agua sucia. Yo solamente reciclo el agua de los enjuagues, ya sea para limpiar el patio o también para usar en los servicios higiénicos que están aquí en el primer piso, ¿no? Entonces no tengo ningún tipo de remordimiento de botar esta agua, porque esta agua ya está bastante sucia. Y bueno, ahora sí vamos a empezar a enjuagar nuestros cobertores de la misma forma que hicimos para lavarlos. Bueno, miren chicas, ya terminé de lavar los 2 cobertores. Sí que fue cansado para enjuagarlo. He enjuagado con 3 aguas y la verdad que sí, se me hizo bastante pesado para sacarlas del lavador, ¿no? Bueno, ahora las voy a dejar aquí a escurrir. Y tengo un poco de agua que me ha quedado aquí en el balde. También acá tengo un poco de agua que vamos a usarlo para trapear el patio. Miren, ya los gemelitos han dejado por aquí sus juguetes, ya me han hecho un desorden total. Y bueno, vamos a aprovechar este tiempito en trapear el piso del patio y ya nos estaríamos yendo más luego a hacer nuestras compras al mercado. Ya pasó unos cuantos minutos, ya los edredones se sienten livianos. Ahora sí vamos a poder colgarlos aquí en los cordeles, pero son bastante altos para mí. La verdad que yo sufro mucho para colgar aquí la ropa, porque son bastante altos, como les dije, ¿no? Entonces siempre me apoyo aquí subiéndome a las escaleras, pero para el edredón crema voy a tener que sacar una silla de la cocina para subirme allí, mis hermanitos, porque si no, no alcanzo al cordel. Miren mis hermanitos, ya al piso también le di una trapeada, está más o menos limpia. Y miren, ahí están ya los cobertores que acabamos de lavar, están todavía escurriendo porque siguen teniendo bastante agua. La verdad que sí es muy cansado para colgarlas en estos tendederos que son bastante altos para mí. También lavé un poco de ropita y bueno, así estamos dejando todo por ahora. Miren cómo están estos gemelos. Han estado jugando allá afuera con el agua, con lo que estaba escurriendo de las colchas. Ahora lo que me toca es bañarlos porque, como les dije, vamos a ir a hacer nuestras compras al mercado. Y tengo que avanzar rápido en estos niños. Miren su ropa cómo están. Y bueno, sí que fue una rutina bastante cansada, pero más cansada con los brazos. Entonces felizmente tengo las piernas, porque yo en las piernas tengo bastante fuerza. Como salgo a correr también, entonces mis piernas están muy ejercitadas en eso, ¿no? Hemos avanzado rapidísimo, no me he demorado más de 1 hora en lavar las 2 colchas, que están bastante pesadas. Si las lavaba en la lavadora, amigos, la verdad que podía malograrla, porque como almacena bastante agua, no es recomendable lavar ese tipo de cobijas en la lavadora, ¿no? Pero ya para una siguiente compra, amigos, no me voy a comprar de este material porque la verdad que son bastante pesadas. Voy a buscar unas de franela o unas de... hay otro material tipo corderito que son más livianitas. Entonces de esa calidad sí me las voy a comprar, pero las que tengo ahí no, son muy pesadas. Y bueno, chicos, muchas gracias por haberme acompañado en esta rutina. Les agradezco por todo su cariño y por todas sus muestras de afecto que siempre me dejan en los videos. Gracias, deseo que tengan un año muy bendecido, maravilloso, que la paz de nuestro Señor Jesucristo esté en sus hogares, que también su palabra esté en sus hogares, y nos vemos en un siguiente video, si es que nuestro amado Señor lo permite. Que Dios les bendiga a todos.